أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل رمضان شهر الصيام للمؤمنين، والذي فتح لعباده المؤمنين أبواب الجنة، والذي بسط يديه بالرحمة والمغفرة والحسنة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعد. اللهم صل وسلم على صاحب الرسالة وشافع الأمة، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا وأنت مولانا محمد رسول الله، وعلى آله وصحبه أهل السعادة والتابعين لهم بالاستقامة إلى قيام الساعة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في أصدق الحديث: من صام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. صدق الله وبلغ رسول الله الأمين. أما بعد. Yang saya muliakan, lagi saya hormati Guru Besar Encik Zulkifli bin Husin, SK Putrajaya Presin 5 1, seterusnya penolong kanan 1, Puan Hasnah binti Isnun, juga penolong kanan Hem, Puan Zawana Harusla binti Cik Husin, seterusnya penolong kanan co-kurikulum Encik Muhammad Zaidi bin Zahar, PK Petang, Encik Sulaiman bin Muhammad Rizlan, dan seluruh bahagian pengurusan pentadbiran Sekolah Kebangsaan Presin 51, dan adik-adik pelajar yang mudah-mudahan senantiasa Allah kurniakan kebaikan dalam kehidupan, diberikan semangat untuk terus berjuang menuntut ilmu dalam kehidupan ini, mempersiapkan bekal terbaik untuk menjadi seorang yang saleh dan salihah, berjaya dunia dan akhirat. Adik-adik pelajar dan seluruh guru-guru yang mudah-mudahan senantiasa Allah kalungkan jambangan kasih sayang dalam kehidupan. Kita sedang melewati saat-saat yang bernilai emas dalam kehidupan. Barangkali dengan keberadaan kita di Syahrul Ramadan, bulan yang penuh dengan kemuliaan, Sayyidis Syuhur, penghulu sekalian bulan, adalah merupakan jawapan perkenan daripada Allahu Jalla Jalaluh doa yang kita aminkan 2 bulan yang sudah. Allahumma barik lana fi Rajabin. Rajab dah berlalu pergi. Allahumma barik lana fi Sya'ban. Sya'ban berlalu pergi. Wa ballighna Ramadan. Dan di sinilah kita berada pada saat ini, di bulan yang setiap saatnya bernilai emas, yang tidak ada bandingannya kalau nak dibandingkan dengan bulan-bulan yang lain. Ada kemuliaan tertentu, ada kekhususan, sehingga kan bulan ini diangkat menjadi penghulu sekalian bulan. Maka keterlaluan melampau betul bagi orang yang mensia-siakan hadiah anugerah pemberian daripada Allah itu. Pastinya satu daripada kriteria sifat orang yang mengaku beriman kepada Allah, panutan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menjadikan Ramadan al-Mubarak sebagai ladangnya ibadah. Bulan inilah untuk mempersiapkan esensi ataupun inti sebenar Allah hadirkan Ramadan kepada umatnya Rasulullah. Kalau sekadar namanya Ramadan, sebelum kedatangan Rasulullah diutuskan, dilahirkan dan diutuskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bulan itu sudah ada namanya. Tetapi pengisiannya dikhususkan Allah. Di bulan ini, bulan umat Islam berpuasa 30 hari dalam kerangka untuk mencari nilai takwa kepada Allah.
Benar di awal ayat yang telah saya bacakan tadi, ya ayyuhalladzina amanu. Ini kata kasih sayang daripada Allah. Kalimah romantis daripada Allah. Allah membicarakan, wahai hamba-hambaku yang beriman. Dikhususkan orang yang beriman. Dengarkan perintah Allah. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Telah disyariatkan, diperintahkan puasa sebagaimana telah dituliskan, disyariatkan, diperintahkan kepada orang sebelum kalian. Apa yang nak didapatkan daripada puasa ini? La'allakum tattaqun. Supaya kita menjadi orang yang bertakwa kepada Allah. Benar sekiranya puasa yang kita kerjakan sesuai dengan syariat dan hakikatnya puasa, maka insya-Allah kita akan benar-benar menjadi orang yang bertakwa kepada Allah, yang telah dipersiapkan syurga yang luasnya seluas langit dan bumi, yang tidak ada tempat ataupun tidak ada destinasi yang lebih memberikan ketenangan, kebahagiaan, kenikmatan melainkan syurganya Allah. Dan kita berusaha ke arah itu, dan mudah-mudahan Allah memberikan perkenan dengan apa yang sedang kita lakukan saat ini, dengan puasa yang kita kerjakan, dengan tahajud, qiyamul lail, dengan sedekah yang kita lakukan ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala, menjadi bahagian untuk mendapatkan redha-Nya Allah. Dengan redha-Nya Allah itulah yang akan memasukkan kita semua ke dalam syurganya nanti, insya-Allah. Guru-guru, adik-adik pelajar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau disebut dengan Ramadan, ada sesuatu yang diistimewakan oleh Allah. Kerana yang bersandingan dengan Ramadan, tidak kita temukan kebaikan yang dilipat gandakan, melainkan satu daripadanya adalah dengan berinteraksi dengan Al-Quranul Karim. Bulan ini bulannya Al-Quran. Inilah syahrul Quran, bulannya Al-Quran, spesifik bulan ini. Maka sebab itu orang yang memahami esensi, kepentingan, kemuliaan Ramadan Al-Mubarak, satu daripadanya adalah dengan diturunkan Allah Al-Quranul Karim. Inilah satu-satunya mukjizat yang bergandingan dengan Rasulullah, yang Allah berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang boleh ditatap oleh umatnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wafatnya Rasulullah, maka dibawa sekali oleh Rasulullah tentang mukjizat, urusan-urusan mukjizat yang lain. Tetapi satu-satunya mukjizat Rasulullah yang kekal, yang boleh ditatap oleh umatnya Rasulullah, Al-Quranul Karim. Hebat, mulia, unggul orang yang memahami apa itu Al-Quran. Ini satu daripada mukjizat terbesarnya Rasulullah. Mengatasi mukjizat yang lain. Ada ribuan mukjizat Rasulullah. Tetapi yang paling besar, Al-Quranul Karim. Bersandingan dengan Al-Quran itu Allah turunkan pada bulan yang terbaik Ramadan, di malam yang terbaik, Lailatul Qadar. Maka sebab itu kalau kita memahami Al-Quran itu turun daripada Allah melalui perantaraan malaikat terbaiknya Allah, Jibril alaihissalam, turun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini manusia terbaik, rasul terbaik, nabi terbaik, afdalul makhluk terbaiknya Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turun di bulan terbaik Ramadan Al-Mubarak, di malam terbaik Al-Qadar, Lailatul Qadar. Turun kepada menjadi panduan umat terbaik. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Al-Quran itu diturunkan buat umat yang terbaik, umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sedikit kalau kita ingin cungkil sebagai rumus ataupun formula untuk menjadi terbaik dalam kehidupan ini, bersandingan, berinteraksi, memanfaatkan Al-Quranul Karim. Kerana itulah zalikal kitab la raiba fih hudan lil muttaqin. Tidak ada keraguan padanya, yakni Al-Quranul Karim, yang menjadi hudan linnas, petunjuk bagi manusia. Kadang-kadang berlegar puluhan tahun, tetapi kalau tidak menjadikan Al-Quran sebagai wawasan dalam kehidupan, manusia itu akan mudah terjungkal, mudah jatuh, terjerumus kepada jalanan yang tidak dibenarkan oleh Allah, yang jauh daripada ketetapan acuan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ayuh ambil kemuliaan bulan Ramadan Al-Mubarak kali ini, yang tidak ada jaminan sekali lagi akan dipertemukan dengan Ramadan Al-Mubarak yang akan datang.
untuk kita memanfaatkan. Bacalah Al-Quran. Jadikan Al-Quran itu sebagai panduan dalam kehidupan kita. Kalau belum pandai baca Quran, dipelajari. Adik-adik, inilah masa untuk kita manfaatkan waktu yang ada untuk belajar Al-Quran. Al-Quran itu meladangnya pahala lah. Mudah-mudahan itu senang sangat berpahala. Jangankan dibaca, ditatap Al-Quran itu berpahala. Jangankan ditatap, dipegang kalau sesuai dengan syaraknya. Ada wudu dan dalam keadaan bersih, berpahala. Ditatap berpahala, didengarkan Al-Quran berpahala, apatah lagi dibaca, apatah lagi ditadabbur, dipahami maknanya, dan apatah lagi diamalkan dalam kehidupan seharian kita. Maka ini adalah rahsia terbesar kekuatan orang Islam. Bahkan Al-Quran itu sampai ke saat ini, siapapun manusia yang ingin mencari kesalahan, kurang 2 hari sebelum kiamat tidak akan ditemukan. Kerana ini kalamullah. Kerana ini langsung daripada Allah, tidak akan pernah ditemukan. Tidak akan pernah ditemukan kesalahan. Apapun bentuk kesalahan. Baik secara tata bahasa, apatah lagi kandungannya. Ada orang yang bertungkus lumus sampai ke saat ini ingin mencari, menemukan kesalahan dengan Al-Quran. Berputus asa sampai ke saat ini. Bahkan itu dicabar oleh Allah. Silakan. Kemukakan sesuatu yang bersamaan, sama dengan Al-Quran. Itulah kemuliaan Islam. Satu-satunya agama yang diiktiraf oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang menjadi khazanah miliknya umat Islam. Yang harus kita jadikan sebagai kebanggaan. Al-Quran jangan sekadar menjadi hiasan di almari di rumah kita. Sedangkan itu adalah harta karunnya. Itulah satu-satunya kompas untuk bergerak menuju kepada cintanya Allah. Ambil manfaat, ambil semangat daripada Ramadan Al-Mubarak kali ini untuk kita mendekati Al-Quran. Al-Quran itu Masya Allah kalau dibaca dengan hak dan mustahak huruf, dipahami maknanya, dibaca bisautul jamil, dengan suara yang bagus, itu Masya Allah akan memberikan ketenangan. Seorang ayah, seorang ibu akan lebih berbangga kalaulah anak yang dititipkan Allah itu mampu membacakan Al-Quran. Bahkan Alhamdulillah boleh menghafazkan Al-Quran. Bahkan penghafaz Quran, golongan-golongan hufaz itu diberikan kemuliaan oleh Allah. Nanti di yaumul mahsyar, saat di perhitungan mahsyar, orang yang menghafaz Quran akan diberikan kemampuan untuk memahkotakan ibu dan ayahnya, memimpin tangan mereka masuk ke syurganya Allah. Harus ada motivasi untuk berdekatan dengan Al-Quran. Baik di darjah 1 sekarang, darjah 2, darjah 3. Jangan malas tentang membaca Al-Quran. Kalau kita malas membaca Al-Quran, nanti satu saat 5 tahun akan datang, 10 tahun akan datang, bahkan 15 tahun akan datang, kalian akan menyesal. Inilah waktu untuk kita terus belajar memperbaguskan bacaan Al-Quran. Orang yang kalau sudah hinggap Quran di dadanya, itulah yang akan menjadi penjaga. Itulah yang akan menjadi sesuatu yang akan menemani. Jangankan di alam dunia, di saat kita dipindahkan ke alam kubur, alam barzakh, Quran itulah satu daripada yang akan memberikan bantuan, yang akan memberikan syafaat. Di saat tidak ada lagi ilmu lain, benda lain yang memberikan manfaat kepada kita, di sana ada Al-Quran. Tambah-tambah kita berada di Ramadan Al-Mubarak. Satu huruf. Kalau kita membacakan Bismillahirrahmanirrahim, itu dah berapa huruf? Tapi kalau satu huruf digandakan Allah. Kalau di bulan lain dengan 10 kebaikan. Tetapi tidak di bulan ini. Ramadan Al-Mubarak, satu huruf 700 kebaikan. 700 pahala dan ganjaran yang Allah ingin berikan. Tidak ada bisnis, tidak ada transaksi yang lebih menguntungkan, melainkan urusan perniagaan, urusan bisnis, transaksi dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Itu sudah berapa belas huruf. Dan bayangkan bagaimana kalau orang mengkhatamkan Al-Quran. Wajar kalaulah ulama-ulama, para ulama, orang-orang alim, mengkhususkan bulan ini. Ada yang sampai mengkhatamkan setiap hari 2 kali hafazan, mengkhatamkan Quran. Contohnya Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i, sampai 2 kali setiap hari. Berakhirnya Ramadan 60 kali dikhatamkan Quran. Mustahil kalaulah mereka tidak mengetahui kemuliaan membacakan Al-Quran. Maka bertepatan bersamaan dengan hari diturunkan Al-Quran. Saat diturunkan Al-Quranul Karim, kita mengambil semangat itu untuk mendekatkan diri dengan Al-Quran. Membaca Al-Quran. Datangi guru-guru kita, datangi ustaz-ustaz kita,
Ada kawan-kawan kita yang pandai baca Quran, datangi mereka dan perdengarkan bacaan kita supaya kita sama-sama belajar. Tidak ada yang merugi. Tidak ada sesuatu yang sifatnya kerugian kalau kita mulai belajar Al-Quran. Dan kita berikan penghargaan kepada kawan-kawan yang rajin membaca Al-Quran, rajin ikut ayah, ikut ibu ke masjid untuk join sesi-sesi tadarus. Ini tidak lain tidak bukan daripada kefahaman betapa kita dimuliakan oleh Allah apabila kita mendekatkan diri dengan Al-Quran. Sebab itu, nuzul Al-Quran, bulan ini adalah bulan diturunkan Al-Quran, menjadi momentum, menjadi garis awalnya untuk kita bergerak menjadi hamba Allah yang soleh dan solehah, hamba Allah yang disenangi dan diperkenankan dalam hidup ini, diberikan keberkatan kemuliaan. Supaya itulah dengan kedekatan kita dengan Al-Quran, Allah akan memberikan ganjaran yang sebesar-besarnya di dalam syurganya nanti, insyaAllah. Selamat menyambut nuzul Al-Quran dan menjadikan Al-Quran sebagai panduan dalam kehidupan kita. Jangan sekadar dibaca dan berusaha untuk dipelajari dan diamalkan dalam kehidupan seharian kita, supaya benar-benar Al-Quran itu akan menghiasi setiap petakan perjalanan kehidupan kita saat ini dan saat-saat yang akan mendatang. Saya ucapkan terima kasih di atas ruang dan kesempatan yang telah diberikan, terutama kepada guru besar dan seluruh pengurusan tertinggi Sekolah Kebangsaan Putrajaya Presin 5 1 Putrajaya, dan mudah-mudahan ini memberikan manfaat yang banyak dalam kehidupan seharian kita. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Aqul qawli hadza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.